Kasiepsko jednota dla pomłeżigłe. To je dobry kurs. Kasiepsko jednota je buten rządową organizacją, jako je apartną od równo jaci politycznej partii. Nasza polityka ma służyć rozkłestyżaniu narodnego pociecego Kasiebów, a budowaniu kraftnego, samorządnego pomorskiego województwa. Interesuje nas tej kulturowa autonomia Kasiebów, a spoleznowi, obywatelści region. Jaci chcemy tworzyć razem ze wszystkimi jego mieszkańcami. Nasza organizacja ma dopirze 5 lat. Je na szkole 100 noleźników, przeszło 500 ledzy lubi nas na Facebooku. Memu mes poleznowi przyzwoleni na dzejanie, czego przykładaje płemet w zrechtowaniem belockich płezwów myleznów w gminie Wielgowiec. Organizujemy kolonie dla dzieci w Storyjece, a tyś piszemy historyczne artykle, ja ci przecietas idę na kasiepsko.com. Naszą rozegracją je przezyrk stand-upu Sport na ziokach. No i jak on był w tym zarku, to on się tak zbudził, jak ja chcę mu ten zadżyrk stygnąć, to on mi go już wsiadł na końcu. My wespół robimy z Radia Kasiebę, jaciwa, tak chętno słycho tam. Jesteśmy w wiele międzynarodnych projektach, na przemiar z baskijści maśkołama w Szpanii. My jesteśmy należnika European Free Alliance, stowore bezpaństwowych narodów. Kasiepsko jednota dla pomłeżigłe. To je dobry kurs.